bekirisigia Katholiki anene mono bari bakurwa ase parish ya Manga ase rituko ria rero nigo bakorire rugendo ang'echi kilomita 12 eri kworokia guchandika kwa Yesu Kristo kurwa ekero akumirite ituguika oguko kwa Yesu musalaba iguru bakoragwa no father we parish ya Manga Father Arnold Maronga nigo bakorire omuyego uyo o Good Friday abwase Father Arnold ase getira abakristo bonsi bakore amaya nainde batoreke kurwa ase bibe gwetira buna Yesu Kristo tukwerere ase ebibe byaitu. Inche Father Arnold Maronga Ototo, inche Father in Church Parish ya Manga. Anane litukulia tuacha washirika litukulia ukuinyulia igoro emechanda ya Yesu Kristo. Iya kwa litukulia ichuma, tuliyo sako bamboso musaraba. Na kutunyulia nchira atukwirira so musaraba ko bibito. Anane igo tukuchakira rogendo kurwase chisenda cheisiko twakolera maiga singa njitumaitenga amaene orogandurwa risabali yo tutoria ndwa chakreta ase getsamani rwa chakreta tambe oja ukolaro asiga nchiringa mlituma tabunga amaene tunyare koba tukuyarigania kemuika kinga kichonso kutarase para anene mnalera twataranga 12 kilometers ichigo to utonyo twisabira nabo igotwa tuinyolia igoro gutoleka gwaito. Baba yangu, kikombe cha mateso, isinywe ukitaka, wala nipepa. Baba yangu, Ditukirigana limo mukizabwa kumanyanga amaene, Kristo omukwerera so musaraba. Ni tubone tukirina sama mabena inde, abone takoba ogokora ayara mayoka, ayakumukonyegera ende koba kuyene umu bwa kale na kale. Asiri tukulia mambi antubate litukuli nene lyukunyura inga kiesa tumugete ekero alinga soboina kolende marogobe kubwatia tomago gwango chengera okuboka kwaye litukeliga likorokyanga amaene mwanya bantu elia kwiruto somo saraba ya nyolo gutoleka no gutoleka okwe wachira singinjo Kristo bwira makweli na obokire inga igotwensia na bakristo tobokire kurasa makweli egekarobero mutanga nigosabero ibwo gotongora kurasa okubwa makweli ngote yeba kristo bonsinga ngakiyega yamagora ngakiyetugenda goshaga matukaya manene ane atato igoro tagatibu kwa Yesu tigangebe kiorokereria se asetole ngobu mobwito bwa onchoreire twabera abakristo aba igekora twenyoire nga kristo tukwira so musaraba twabera monera so itukuli witona nabo igo twachingira monera itukuli kubuka kwaye igonga amatukayo spi atunyuri ubukristo bwito nga ntogenda duenda ukina kemuika nabo igo kora ogwanja kwaye kwenya sa tata netuli ari ni bumwa wakana kale.